tidak bisa dihitung berapa kilo, berapa mil perjalanannya. Lalu Yesus sedang apa di atas kapal itu atau di atas perahu itu? Yesus tertidur karena dalam manusiawinya dia merasa capek dan lelah. Akhirnya Yesus tidur. Wah, murid-muridnya mereka sedang menikmati layarnya pelayaran perahu itu. Lalu tiba-tiba ada apa yang terjadi? Ada badai. Siapa di sini nama badai? Enggak, bukan nama orang ya. Badai atau apa? Pada saat itu ada badai, ada angin kencang, tapi juga timbullah gelombang laut. Siapa yang pernah melihat gelombang?